Un felis atardi i alaves un felis anochi. Atardi pa esnan ku ta na Kòrsou i bonochi pa esnan ku ta aki na Hulanda. Un bon bini huntu ku nos un biaha mas. Laga mi kuminsá na deseá bo un felis fin, un felis siman nobo, un siman yená i kargá ku hopi kosnan bon, bendishon, forsa, Konosementu i sabiduria di Dios, asina bo por manehá e siman aki mas mihó ku ta posibel, ku e forsa, guia i ku tur e lokual ku Dios tin pa bo pa bo por maneh'é. Danki pa ta huntu ku mi un biaha mas awe ta djaluna. I pa tur esnan ku ta sigui mi tur djaluna sa ku esaki ta nifiká ku nos tin e programa di parti bo lider. Un programa kaminda ku nos ta bai para i enfoká riba e kosnan den konteksto un tiki mas profundo. Kaminda ku nos ta duna espasio na nos invitado pa asina e por papia i splika den su mes palabranan lokual ku e ke i komuniká na nos tur. Laga mi djis kuminsá na pidiendo boso pa like i share e programa tur esten ku mi ta bai laga nos patrosinador pasa dilanti riba pantaya. Un danki atrobe mi ke yama na nos patrosinador ku ta Aqualectra. Danki pa bo like i share tur esten. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Sí, esei ta Aqualectra, un danki un biaha mas no ku e ta patrosiná nos. Si manera mi a bin ta bisa último simannan, si bo sa di instansia òf si bo sa di empresanan ku lo ke sostené nos, inbox nos libremente pa nos tuma kontakto ku nan pasobra nos tin mester di dje. Tur programa ku nos ta hasi ta grátis, pero tur lokual ku nos por haña komo ayudo nos ta apresiá masha hopi mes pa asina nos por sigui duna boso mas di e bon programanan aki i halsa e nivel di e programanan tur dia mas i mas. Laga mi no dura hopi i laga mi introdusí i yama un bon bini na nos invitado di awe, Señora Dorothy Pieters Janga. Un bon bini serka nos awe den di parti bo lider. Bon tardi, bon nochi, kon ta bai Natalie? Danki pa tin un espasio den boso programa, pa mi ta un plaser pa por t'ei. Sí. Laga mi um, kuminsá na duna señora espasio pa señora por introdusí señora mes i asina splika na nos uh, eh, invitadonan, esnan ku ta sigui nos, ken ta señora Dorothy Pieters Janga. Ok, um, bueno, Dorothy Pieters Janga A traha komo médiko eigenlijk e último bintinuebe pa trinta aña. Promé ku esaki mi a traha komo medisch analist den laboratorium na hospital. I durante di e bintinuebe pa trinta añanan ku mi tabata médiko mi a traha na Tera Kòrá na mi na mi propio huisartsenpraktijk. Mi ta den politico, mi a duna mi nomber pa bai riba lista politico fe 2010. Nunca ke pensamento di tuma di busca di sinta na un puesto politico, mas bien pa mi por a siña conoce kico ta politica, anto tambe pa mi por a sigui traha riba den achtergrond. Pakico? Esey mas bien pasobra mi a wordo acerca pa mi por ta den riba un lista politico pa motibu di e forma cu mi tabata profila mi mes den e ultimo añanan, maño bisa fe ora cu mi a drenta Corsou bek na diesnuebe nobenta. Kico mi tabata haciendo? Mi a yega bek y mi tata mira cu mi pueblo mester di hopi informacion riba tereno medico y mi a haci esey, tuma esey como un ya un meta cu mi ke logra. Siña mi pueblo kon su kurpa ta hinká den otro i kiko ta nifiká diferente malesanan komun ku nos tin na Kòrsou i kon bo por kuida bo mes pa bo no sigui bira malu òf ta pasa den yen di komplikashon di e malesa ku bo tin. I hasiendo esei mi a hala atenshon di e lider di e partido di aquel entonces ku a a bin bisa a yega serka mi i bisa mi ku wak e ta kere ta tipo di hende na manera ami e mester pasobra Kòrsou tin bat bij komo ta bisa Kòrsou lo lo wòrdu bon sirbí ku hendenan ku tin atenshon pa e pueblo i pa por siña e pueblo kiko ta kiko i asina yuda e pais pa bai dilanti. Dus zodoende esei ta ami te ku awor aki. Señora tabata ta lider di partido MFK pa un temporada? Mi tabata presidente di e partido pa un temporada, 2012 te ku 2020. Te ku 2020, si. Kon esei a bai? Pasobra tempu ku, si mi tin mag di modifiká, tempu ku señora tabata ta Presidente di partido tabata ta tòg un otro un tipo di MFK mas agresivo den kampaña, mas agresivo tambe durante henter aña bendiendo lòt kesina. Kon esei e proseso ei tabata ta pa señor? Aha. Ok, mi tin ku disputa un korekshon. No ta fe 2012 te 2020 mi ta presidente, fe 2012 mi ta den e bestuur i mi tabata e delaster tres añanan, tres aña i mei mi tabata presidente. Kon esei a bai? Bueno, mi ta kere mi tabata manera esun ku ta trese un tiki balansa den henter e e e e hunta di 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 nos bestuur anto. Anto pasobra ya souiso bo tin e personanan ku ta bai mas agresivo ku benta di lòt i i i pa pa nos por eigenlijk e ta mas bien pa nos haña nos nos forma di entrada no. Anto pero ami tabata semper esun ku tabata wak i purba balansa pa tene kosnan kana mas mihó posibel. Mi no ta un hende ku semper tabata bula sali dilanti i semper tabata na radio pa duna mi informa pa pa duna informashon òf papia di e partido. Mi a mihó bisa mi a skohe pa no mi no ta e bosero. A laga otronan ku tabata sintá den parlamento e tempu ei pasobra nan tabata ta mas al nan ta tin informashon mas al kaso. Anto esei mi a laga nan semper ta e bosero di e partido pero mi a zòrg mas pa e Organisashon di e partido, E organisashon pa wak kon tur kos ta kanando i pa tur kos kana mas wòrdu atministrá mas mihó posibel. Sin embargo, na aña 2021 nos ta haña un kambio ku señora ta subi lista, pero señora ta bira tambe un di e hendenan ku ta bai pa bira minister i awe nos tin señora komo minister di GMN. Kiko a pone ku señora disidí tòg di bai pa e funshon komo minister? Primeramente mi tin ku bisa ku mi a subi lista fe 2010 i durante despues di 2010 te ku awor i de laster bia tabata di kuater bia ku mi a subi lista. E motibu ku mi a bai pa tuma e e posishon di minister ta mas bien komo ku na sierto momento nos a a gana nos a tin un viktoria asina grandi anto e momento ei mi a disidí di tòg duna un man pa nos por bai forma nos tin sufisiente hende ku kapasidat ku pa kada un di e puestonan di minister. Anto den e e kaso ei mi a tuma esun di salubridat. Ok, awor ku señora tuma e puesto di salubridat, señora souiso tin un achtergrond médiko, señora sa di e mundu ei, kiko ta e kosnan ku señora ta bisa, hey, mi a drenta den ministerio aki, e e konan ku ta konfrontá kuné? Basa Natalie, laat mi bisa bo, mi konosé henter e mundu médiko basta dje serka pasobra mi no a funshoná komo dòkter so den e último 29 pa 30 aña. Mi tabata den diferente organisashon den riba diferente área, anto esei a pone ku mi tabata Hopi, mi, mi, mi ta hopi na, na altura di, di, di diferente área médiko, den sentido ku mi tabata dòkter di polis, mi tabata um, um, dòkter di konsultasiebureau, mi tabata dòkter di um, kas di ansiano, tambe verpleeghuis, um, you name it. Mi a, mi a funshoná pa diferente área médiko. Esei a trese kuné naturalmente ku awor aki sintá riba e puesto aki, bo por bisa kasi no tin nada sorpresa pa mi. Tur kos mi sa di nan eksistensia. Loke ku por ta ta bini un tiki nobo erbij ta kon e proseso ta kana. Pasobra siendo un business woman tur e tempunan, mi tambe sa kon bo mester deal ku un negoshi pa e por funshoná lo mehor posibel. Anto akinana mi mester si e ta un challenge pa mi pasobra uno mi tin un mi aparato di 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 ambtenaarnan ta asina grandi bou di mi, pero aparte di esei mi ta bini ku e bista di kon mi a hasi el semper den privé sector, den privaat sector, anto awor aki bo ta yega bo ta den gobièrnu, e kosnan ta kana ku un otro, anos bisa ku un otro protokòl. E e diferensia ku ami ta mira ta ku tin biaha un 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 stuk tin ku kana un kaminda asina largu, pero ta un protokòl ke mester kana asina si bo ke tin transparensia den bo den bo ministerio. Anto esei ta pone ku si bo no paga tinu e stuk por keda drumi muchu largu riba un di e bureaunan. Anto ku konsekuensia ku e e situashon, e petishon òf e situa e e proyekto ta keda pará muchu mas largu ku normal. Anto esei ta algu ku mi a tuma komo un di mi challengenan ku mi ke bai traha na dje pa nos wak kon pa nos por stimulá e e e tur e tur e hendenan riba e ministerio aki pa nos ban traha ku un tiki mas efikas, mas, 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 un tiki mas liheresa. A mi bisa asina. E challengenan ta hopi, nan ta grandi tambe? E challenge grandinan ku mi ta haña ta mas bien loke ku nos a yega haña. Wak, ta asina ku pais tabata tin un par di tempu ku den ta pasando den algun reto. Bo mes sa e asuntu di Covid, esei a pone pais pasa den un reto hopi mas grandi i profundo. Dus na e momento ku bo yega bo ta mira ku tin hopi, kon bo bisa, things to be done, hopi kos ku mester mester wòrdu afgerond ainda. Hopi a keda pará pa motibunan finansiero. Mi tin ku bisa ku situashon finansiero di pais no ta bon i e momento ku mi a yega den e ministerio aki tambe E no tabata, e e tampoko no ta bon, ta e mesun kos. Un voorbeeld ku mi por duna ta ku na momento ku mi a papia ku e direktor di finansia, anto pa el a duna mi un beeld kon situashon ta, anto ke ta bisa bo ku wak nobenta nuebe por shento di nos finansianan ta bai pa kosnan afgesproken kaba, ke men di no ta kos ku bo por move nada den dje. Pero e ta un por shento so ta sobra ku bo por bisa ok den dje bo por purba manage i wak kiko otro bo por hasi ku ta ku no ta afgesproken. Antes ei a kaba por duna bo un bista di kon e situashon finansiero ta den nos ministerio tambe. Esei ta trese kuné ku mi ta bai purba mas tantu posibel ku kosnan ku ègt no ta nesesario pa nos purba na No hasi nan, ke men di laga nos ban bezuinig un poko, pa nos por logra hasi loke ku sí ta hopi nesesario i loke ku sí mester wòrdu sosodé, ku mester sosodé. Pero ke ku bai e ta keda un reto. Sí, pasobra ora ku mi skucha señora asina esei ta nifiká ku señora, por ehèmpel, lo tin un plan di maneho pa ku e ministerio, pero si e situacion financiero ta asina precario, anto e ora e plan, plan di maneho cu señora lo ke bin cune y implementa no ta posibel. E ta posibel solamente cu gracias a Dios mi plan di maneho cu mi tin pa henter e ministerio ta pa nos bay yega na un sistema mas holistico, Corsou bay bira un un biba den un sistema mas holistico. E bo por bay eynan bo ta bay sowiso bo ta bay Bai, bo ta bai siña e pueblo pa come mas salú, bo ta siña e pueblo pa... Señora, lo por splica e palabra holístico pa esnan cu ta sigui? Ok. Holístico ta e hecho cu bo ta bisa cu tur cos ta hunto, no? Cu ta yega na otro. Ta asina cu, si bo mira bon henter e ministerio, ami ta bisa e ministerio di GMN ta manera creacion di Dios. E tin hende, e tin bestia, e tin mata, y e tin tera, airo y biento, y solo. a seka awaseru, tur kos ta huntu. Ke men di kiko nos ke bai hasi? Nos ke bai demostrá ku tur kos ta mará na otro. Nos no di demostr'é, nos tur sabi e, solamente nos tin ku bai hasi uso di di tur e diferente kreashonnan ei i pa konhuntamente bo forma un totalidat. I esei ta e holístiko ku mi ke men. Ke men di bo ta. Bo ta sòrg pa bo produsí produktonan, bo kuminda ku ta bon pa bo salú, bo ta kome esei, esei ta pone ku bo ta ménos malu. Dor ku bo ta ménos malu, bo tin no tin nodi bai dòkter, bo gastunan di dòkter ta baha i esei ta pone atrobe ku bo ta biba mas salú i mas largu. Ke men di si mi skucha señora bon, señora lo ta bai sigui ku e parti tambe di plantashon pa sigui ku Sigur. pa promové plantashon i peska lokal? Sigur, sigur. Nos ta sigui, nos ta bai sigui promové tantu plantashon ku peska, pero tambe nos ta sigui promové e e e echo pa hasi hende konsiente ku nan mes por sòrg pa nan mes produkto, ke men Kòrsou mes por sòrg pa produkto pa nos mes. Anto t'esei nos ke logra na dje. Mi sa ku esei no ta algu ku ta bai yega den un ni dos luna, pero importante ta ku bo ta kuminsá un kaminda. Aparte di esei, huntu ku men di den situashonnan interministerial, huntu ku por ehèmpel minister di enseñansa, yega na puntonan pa trese e informashonnan aki fo'i skol pa tiki tiki e muchanan por kuminsá siña di biba otro. Laga nos bisa pa ban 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 biba mas mas pa move mas, pa kome mas tantu saludable posibel, evitá tur e kosnan manera mi sa yama nan awa di suku holó ku koló, pasobra eseinan ta kos ku no tin vitamina den dje. Bo komprendé? Dus i asina tambe tiki tiki stimulá mayornan pa nan paga tinu riba kon nan ta prepará tur e kosnan di kome i bebe pa nan yunan i pa nan mes, i tiki tiki nos bin ku e kambio. Pasobra nos a bai den e forma, laga nos bisa super moderno, kaminda tur kos ta kumpra, ta kumpra tur kos i ta kome i bebe tur kos sintétiko sin paga tinu ki nos ta kome i bebe, pero nos ta mirando kiko ta e konsekuensia di dje riba nos mundu i foral riba nos dushi Kòrsou. Dus nos tin ku kuminsá somewhere, anto esei ta e plan. Ok, um, esei ta impliká e ora ku mester bin um, programanan di informashon i konsientisashon pa e pueblo. Kiko nos por verwagt di esei, señora? Nos por verwagt ku muy pronto nos ta ban start kuné. Aktualmente henter nos nos kosnan ku ta sosodiendo ta wòrdu dominá dor di covid. Anto esei ta pone ku bo ta bo bo focus ta kita un ratu pa bo por handle e covid ku aktualmente ta hopi agudo, pero e plan ta pa via di informashonnan diariamente duna informashon di kumindanan saludabel, fásil ku por drecha pa kas, pero tambe pa bai skol kuné. Tambe duna informashon pa e mucha for di hóben, lag'é lag'é haña e sintido di kiko ta su kultura, kiko ta plantamentu, kon ta kuida mata, kon ta kuida berdura, fruta, bestia, bestianan tambe, kon pa deal ku bestia. Wak, nos tin ku traha na un totalidat di hende pa bai haña mas amor pa loke ku e ta biba rònt di dje i ser gradisido pa loke ke tin i no asina rabioso manera ta hopi delaster tempu. Un simpel kos bo bisa bo ta wòrdu palabranan mahos ta sa wòrdu bentá i nos yunan tambe ta lanta pensa ku ta asina ta e úniko forma di komuniká. Ke men di ta un totalidat e ta pa konhuntamente nos ban purba na yega na un mihó Kòrsou. Hustamente papiando di e parti di kuminda ku eseinan, mi ta haña un pregunta via app, pero un otro hende tambe a inbox nos awe pa puntra señora e parti di vitamina i immune system, kiko esei por ta influensiá e parti ku si òf no bakuná. Ok, wak ta masha importante pa un hende su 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 salú ta bon, bo mantené bo salú bon. Mi ta bisa honestamente, si bo mester come solamente loke cu tin den den tur e supermarketnan y mas aun solamente e cosnan cu bo ta cumpra cla prepara caba pa come, bo ta bay yega na cierto momento cu falta di mineral y vitamina. Y t'esey t'e motibo cu delaster añanan mas y mas bo ta mira Ku informashonnan ta sali pa siña hendenan pa tuma èkstra vitamina ku mineral riba base diario diariamente na moda ku bo por mantené bo salú den balansa. Mesun kos ta traha ku bo immuunsysteem. Bo immuunsysteem eigenlijk si bo ta kome fruta i bèrduranan, sierto fruta ku bèrduranan regelmatig, konstantemente, Bo por logra tene bo immuunsysteem hopi na lugá, pero laga nos ta honesto. Nos no ta mantené nos mes na esei konstantemente, unu, pa motibu ku hopi bia pa Kòrsou e fruta ku e berduranan ta hopi karu, pero number dos, aktualmente nos ta haña hopi fruta ku berdura ku bunita koló, sin pipita, ku nos tur por pensa ku esakinan ta kosnan ku a wòrdu prepará. Dus esei ta pone ku mi ta konsehá pa años kaba Hopi hende pa kumpra bo frut, bo bo vitamina i mineralnan pa drecha bo immuunsysteem. Awor, ora bo immuunsysteem ta mihó, e chèns pa bo haña un infekshon, un foral un infekshon di viro ta mas abou. Pero mi mester ta masha konsiente mes pa mi bisa tambe ku nos ta sigui e e konsehonan di World Health Organization. Anto World Health Organization a a a ta demostrá ku aktualmente si nos ke bai prevení hende bira hopi malu i muri di por ehèmpel di covid, un di e promé kosnan ku ta konsehabel ta pa e persona tuma su bakuna pasobra ku ku bakuna bo ta sigur ku òf bo chèns ta hopi mas grandi ku bo no ta bira hopi malu. Anto esei ta algu ku Ta mas ku klaro ta esei ta esaki loke ku gobièrnu tambe ta konsehá pueblo pa hasi. Pasobra esei ta e kos ku bo por hasi pa nan riba un skala grandi, riba un kantidat grandi, bo por logra skapa hopi hende di bira malu i drenta hospital bai intensive care asta ku chèns di muri. Ata awe m'a bolbe haña un otro notisia ku un persona mas a fayesé. Mesora mi ke duna ekstendé mi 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 mas profundo kondolensia na famia di e persona. E situashon no ta leuk pasobra Delta ta un vírus, e variante Delta, e ta un vírus hopi kontagioso. Si bo no kuida bo kurpa, si bo no evitá pa bo no hañ'ele, bo tin chèns di bira hopi malu kuné. Dus esei ta algu ku mi ke un bia mas strès na pueblo di Kòrsou. Bèrdat ku den pasado e informashon a sali ku si bo ta bakuná bo no ta bai haña e vírus covid, bo no ta kontagiá kuné. Awor aki nos ta hañando sufisiente prueba ku bo por wòrdu infektá ku e e viro delta. Ora bo wòrdu infektá ku e viro delta e por ta ku abo ku ta bakuná e no ta hasi bo daño, asina tantu daño, pero abo sí por laga un otro ku unu su immuunsysteem ta abou òf e tin mas problema situashon médiko òf e no ta bakuná òf e no ta bakuná kompleto, e personanan ei sí por bira hopi malu ku konsekuensia ku nan ta drenta hospital i tin ora asta bira asina malu ku nan mester bai intensive care. Anto einanan mi ta kere ta bon pa nos tene kuenta kuné i purba na kuida abo mes komo persona, pero kuida esnan rondó di bo tambe. Promé ku mi bisa mi ke para ketu na e parti aki, pero mi ke puntra dos kos. E promé ta e hendenan, laga nos bisa ku ta kai den risikogroep, bijvoorbeeld di preshon, suku, ku nir, keseinan ku a pasa bakuna, nan tambe ta kore peliger ainda òf e bakuna ta protehá nan den sierto sentido ku nan ta mas ménos den peliger? I e di dos ta no señora, no laga mi hasi esei promé, despues nos ta. Es e personanan ku tin un di e malesa krónikonan, si nan a pasa e bakuna, e riesgo pa nan bira hopi malu ta hopi mas chikitu. Nos a ripará te ku awor esnan ku a tabata bakuná, dùbel bakuná i tòg a bira hopi malu i drenta CMC, mayoria bia ta hende ku tin un situashon di nan immuunsysteem òf algu otro ku ta hopi un malesa otro ku ta mas delikado. Dus esei ta sigur ke mi ke mi ke esei mi ke enfatisá ku esnan ku tin malesa króniko ku nan ta bakuná nan chèns di bira hopi malu ta hopi chikitu. Ok, um, mi ta haña un pregunta pa puntra señora. Um, Si immuunsysteem ta meskos ku afweersysteem. Si, si. Immuunsysteem ta meskos ku afweersysteem. Afweer ta na papiamentu, na hulandes, sorry. Afweersysteem ta na hulandes. Anto um, immuunsystem ta e sistema ingles. Na ingles, sorry. Ok, señora, na, e di dos pregunta ta ta, esnan ku no a vakuná, no? Ta mas vulnerabel, manera nos tur sa, pa e virus di COVID. Si nan no ke, den kaso ku un hende no ke vakuná, no? Kon e lo por protehá su mes kontra di e COVID e ora ei? E mihó kos pa e persona ke hasi ta pa kuida su mes, tuma su vitaminanan, vooral vitaminanan ku ta subi su immuunsysteem, e kome saludabel, zòrg pa e sos drumi na ora, no pèrdè soño, no usa hopi alkohòl, no usa nada ku ta kibra bo immuunsysteem. Banda di esei, ki ora ku bo tin ku presentá un kaminda, Pro kaminda ku tin mas hende òf hende mester bin kaminda bo ta, por fabor protehá bo mes bon. Usa bo mondkap na e momento ku bo ta bai drenta un lugá ku ta será, ku ta èrko, ku no tin bon Ventilashon. Sí, ventilisashon. I tam òf ora ku bo ki ora ku bo tin chèns usa bo hand sanitizer, sòrg pa bo laba bo man ku awa ku habon mas tantu posibel pasobra esei ta laba kita e viro fe riba bo man pasobra bo mes sa nos mannan ta mishi mas kaminda i bo por mishi ku kaminda un hende ku ta tin e viro a mishi kaba. I di tres, por fabor tene distansia. Mi ta pone di kuater semper serka, e di kuater ta si no tin nesesidat no tin nodi di bai kaminda ku bo ta bai topa ku mas ku muchu hopi hende. Si bo tin ku bai einan pa hasi algu, bo ta bai hasié teniendo kuenta na ku bo protokòl ku bo tin pa bo kuida bo kurpa. Pero si no ta nesesidat, no tin nesesidat di bai hasié. Awor ta asina tambe, señora, ku nos no por tapa e nos wowonan ni solo ku un dede ku hendenan tin ku ta haña komplikashon debí ku òf despues ku nan pasa bakuna. Kon esei por ta? Esei nos a tende di nan, mi sa di dje tambe, mi ta wardando eigenlijk e e onderzoek pa wak ta kiko ta pasando. Wak, e e tei e ta algu ku hopi kaminda no a bisa muchu, hendenan no a papia hopi, pero mas i mas rònt mundu bo ta mira E ta e ta pop up. Bo ta mira ku awor a kuminsá registrá van hey, a maña kiko despues di bakuna, a maña kiko despues bakuna. Ta kosnan ku nos mester bai registrá i buska drechi kiko ta kiko. No lubidá ku henter e asuntu di covid aki ta un situashon nobo i ku konstantemente òf mihó bisá diariamente nos ta haña sa mas detaye di henter e malesa i tur e variantenan I kiko mas lo t'ei pa bini? Nos no sa. Ke men ta per dag bo ta sa bo ta haña informashon tokante di tantu covid komo e bakuna. Awor señora, kon nos tin ku òf kon ta bai atendé ku e hendenan ku a bakuná i no a bakuná? Pasobra awor aki laga nos ta sinsero, e pais ta manera dividí atrobe un biaha mas lamentablemente den esnan ku a bakuná i esnan ku no a bakuná. Nan ta keda tira palabra pa otro, esun ta akusá e otro. Kon ta bai deal ku e situashon aki di parti di Sa, eigenlijk esei ta algu di lamentá. Mi no ta, mi ta haña ku Kòrsou tin muchu divishon i for once and for all nos mester stòp di keda dividí asina. E situashon ta un situashon ferfelu ku ta atakando henter pais henter mundu. Mi ta kere ku mihó ta pa Kòrsou siña stòp di mustra dede ta abo, pero tira bista riba bo mes. Den TPC mi ta bisa, nos ta realisando awor ku no ta esnan ku no ta bakuná so ta bira malu, esnan bakuná tambe por wòrdu kontagiá i nos ta realisá ku esun bakuná por kontagiá un otro ku ta bakuná kaba, pero e por kontagiá un otro ku no ta bakuná òf no kompletamente bakuná, pero tambe e por kontagiá unu ku ta bakuná pero ta den un situashon médiko un tiki delikado. Dus. P'e motibu ei mi ta bisa, laga nos for once and for all stòp di mustra dede riba otro i ban kuida bo mes, kada hende kuida su mes i banda di dje e kuida esunnan ku ta stimá rondó di dje. Pasobra si nos kuminsá kuida nos mes i esnan rondó di nos, asina nos por yega, kada hende ta duna su pida granito pa asina nos por yega na kuida henter nos pais. Ok. Awor, señora, bo tin e parti tambe di um, doñonan di trabou ku ta exigí pa hendenan bakuná, anto bo tin e parti tambe ku ya den rueda di prensa tambe a bin dilanti un sugerensia pa muchanan bai bakuná awor. Kon esei ta i por obligá hende, trahadónan i muchanan di skol bakuná? E koi ta posibel? Loke ku ta pasando ta ku a tuma tempu promé ku nos a haña konseho di Hulanda, pasobra manera bo mes sa e bakunanan nos ta haña nan di Hulanda, pero nos tin konseho di Hulanda tambe kon ta distribuí e bakunanan. Dus nos a haña konseho di Hulanda ku e muchanan bou di diesocho aña tambe por kuminsá bakuná. Dus a base di esei nos a kuminsá bakuná e muchanan tambe. Pero e muchanan bou di dies di di dieshet di diesocho aña ku ta mester bakuná, nan tin ku tin un pèrmit di nan mayornan. Anto ta solamente ku pèrmit di nan mayornan nan ta wòrdu bakuná. Den kaso di pone ke men di obligá un hende pa bakuná, laga mi bisa asina aki. Nos tin kasonan den korte ku a sali ku no mester obligá e persona pa bakuná. Nos tin den paisnan afó nos a realisá tambe ku tin kaminda ku ta bisa ku por eksigí un trahadó pa e bakuná. World Health Organization toevallig ayera m'a realisá, m'a mira un post di nan ku nan ta bisa ku keda kòrda ku bo no por obligá un hende pa bakuná. Dus, e ta un un kos di dos banda. Ami ta kere Kòrsou souiso nos ta vòlg e konseho di Hulanda. Nos tin ku bai wak kon e ta bai kana. Mi ta spera ku ta sigui keda ku e rèspèt pa e hende ku di un òf otro motibu e tin un moti òf di un òf otro manera e tin un motibu ku e ta bisa ku e no ke vakuná. Pero lógikamente e persona ku no ke vakuná e mester keda kòrda ku e tin ku purba evitá pa e no wòrdu kontagiá pasobra e sa kaba kiko ta konsekuensia di e delta e variante delta aki pa hendenan ku no ta bakuná. Dus mi ta kere ta bon pa tur hende ta bon na altura pa ora ke hasi un eskoho ke disidí ku no mi no ke bakuná e tin un bon motibu pakiko no pero e mester karga e konsekuensia tambe di kiko ta kousante ku si e wòrdu kontagiá. Esei ta algu mester ta hopi duidelik pa tur hende. Señora, kiko ta e aktual sifranan di e hendenan ku no a bakuná? E persentahe e ta hopi ainda òf nos ta yegando? Pasobra te ku un par di luna pasá tabata bisa ku kosnan ta bai hopi bon, tabata tin un kampaña hopi agresivo, pero awor aki e kampaña ta manera slow down. Anto ora ami lo ke puntra señora kiko ta e status i kiko ta e presentahe di esnan ku no a wakuná ainda. Mi ta kore busk'é un ratu pa bo pasobra ta kada dia nos tin un otro un otro kantidat pero ku mi mester bis'el fo'i mi kabes e ta mas òf ménos nos tin un 54 por shento kompleto bakuná. Mas o menos 60% ku ta bakuná un un banda so, ke mende ku tin un bakuna so, si. Anto ora ei bo ta sobra un kantidat di mas òf ménos 40 i piko pa 40% di hende ku no ta bakuná ainda. Pero kiko ta e motibu ku e hendenan no ta bai tuma e di dos bakuna? Señora por tin un indikashon? Loke ku mi ta realisando ta tin hende ku no a bai tuma e di dos bakuna pa motibu ku nan kier a wak kon kos ta bai. Nan no tabata konfia e bakuna. Bo tin hende ku no ta tuma e bakuna pa motibu médiko tambe, esei tambe tin. No hopi, pero nan t'ei. Bo tin hende ku no a tuma bakuna. M'a realisá mi hopi hende grandi ku no ta transportá fásil ku bùs mas, anto ku no tin transpòrt na kas, ku a keda kas i nan no a bai tuma e bakuna. Anto lamentablemente e personanan aki nan ta kore riesgo ku hendenan rondó di nan ku si a tuma e bakuna pero ku a kontagiá i bin kas nan por pega e personanan aki. Esei ta algu di lamentá pero ta kos ku nos sa ku ta sosodiendo tambe. Dus ta diferente motibu tin ku hende no ta tuma nan bakuna. Awor, siman pasá nos tabata tin un, laga nos bisa un situashon un tiki di konsternashon. Awe tambe mi a mira ku medionan di komunikashon esplisitamente korantnan ta anunsiá atrobe ku CMC ta bole bisa ku e situashon ta di preokupashon. Siman pasá nos a e parti ei, señora, anto ya nan mi ke para ketu na esaki tambe, no ta pa verwijt nada, pero djis para ketu na dje, tabata bisa ta ta sinti falta di señora su presencia pa comunica. Pero sin embargo señora a comunica, pero CMC tambe a comunica a traves director, trahadornan, dokter, specialistanan, tur cu a manda video. Con ta cu e situacion te cu awor aki pa cu CMC? Si tur kos ta bon for di ayi djabièrnè e situashon di di pániko ku tabata tin a lansa djadumingu siman pasá e situashon ei por a baha un poko despues ku a bini ku un solushon p'e situashon. Mi tin ku duna na komprondé ku den CMC e problema ta e intensive care. Intensive care ta e afdeling kaminda ku bo ta pone e hendenan mas malu, mas delikado. Nos tin aktualmente dieskuater hende den intensive care, anto di kual sigur shete di nan ta e personanan ku ta hopi malu ku covid. Loke ta pasa ta ku banda di esei den intensive care tin hendenan ku tin problema di kurason tambe òf di ku a haña un stroke, hendenan ku a haña aksidente, you name it. Nos tin diferente otro tipo di hende tambe den intensive care. Anto ta ei e problema ta ta. E personal, e kantidat di personal lo no a yega pa por handle tur e pashènt malunan. Ta asina ku kisas bo tambe tende den e último gòlf di covid ku tabata tin, Hulanda a yuda Kòrsou dor di manda un par di personal, personeelsleden bin traha, un par di trahadó, tantu dòkter komo enfermera, pero tambe hendenan spesialisá pa traha riba intensive care. E hendenan ke bini ku un kontrakt ku ta bisa ku despues di tantu tempu nan por bai nan paisnan bèk, pero serka nos e tabata oke pasobra situashon di covid tabata trankil. Lamentablemente na komienso di yüli covid a kuminsá lanta su kabes unu unu i dia tres di yüli tabata nos tin bewijs ku e promé variante delta a drenta Kòrsou. Despues di esei, outomátikamente, no, mi no ta bis'é robes. Despues ku e promé deltanan a drenta Kòrsou, dor ku delta ta asina kontagioso, di mes nos a bai mira kuantu hende lokal a wòrdu infektá ku e variante delta. Awor, kiko ta pasa? E kantidat di hende ku ta drenta hospital ta bira hopi, E kantidat di trahadónan ta birando ménos, anto esei a pone ku nos trahadónan den intensive care lokal, Yu Kòrsou, a kuminsá bira preokupá pasobra esnan ku t'ei pa yuda nan ta bayendo fin di e luna aki. Anto nan a kuminsá mira kaba ku nan solo no por ku e situashon. Anto esei ta e e e e e gritu di ousilio ku nan a kuminsá kuné fo'i dia dos di ougùstùs, kaminda ku mi a bai ayanan na CMC den Intensive Care pa mi por a papia ku e personal i komprondé nan gritu di ousilio. Djeinan nos a kuminsá diariamente huntu ku CMC. Nos ministerio, pero tambe e crisis team sinta diariamente pa nos yega na un solucion. Kico ta bay sosode? E grito di CMC tabata Sera Corsou. Pakico nan ta ke sera Corsou? Pasobra si bo sera Corsou, nos ta evita di haña hendenan cu a haña accidente drenta den intensive care. Pasobra ya caba e camanan a cuminsa yena. Bo comprende? Loke cu ta comprendibel. Pero di otro un banda nos no por a lanta sera Corsou sin mas, pasobra nos sa tambe kico a nifica den e ultimo golf cu a sera Corsou. Cuanto hende a perde trabou, cuanto hende sin cuminda, cuanto hende sin nada. Dus esey tambe ta algo cu nos mester a bringa pa trece trece den balansa y ta p'e motibo ey ta te cu Djabièrnè dia diestres, ku mi no ta era así, djabièrnè dia diestres nos por a logra na yega di a pone un tipo di toke de keda. Pasobra promé kiko nos a purba hasi? Nos a purba primeramente pa splika e hendenan pa no wak pa no pone fiesta muchu grandi. Despues nos a splika nan pa kontrolá tur hende ku drenta ku nan ta covid free, ke men di ku nan tin nan karchi pa bisa ku nan a bakuná òf ku nan a hasi nan tèst. Kiko nos a bin ripará? Karchinan ta wòrdu falsifiká. E papel pa bisa ku nan ta negatif ta wòrdu falsifiká. Nos a komprendé ku tabata tin tambe tumamenti sèn boi mesa pa laga hende ku no hasi tèst drenta fiesta. Wak, ta tin asina tantu kos inaseptabel ta tumando lugá, asina tantu momento ku hendenan ku n'e momento ku nan ta den nan na fiesta nan ta sinti nan kontentu, nan ta lubidá kiko ta e konsekuensia mañan. Ku no por a hasi nada otro di bisa ok, mester pone un toke di keda 12 or pa mitar di sinku pa por logra kita outo i hende fe riba kaya e momento ei kaminda ku ta juist e momento ei e hopi bia e aksidentenan ku e problemanan traumatiko ta tuma lugá. Ta e motibu nos a yega na e pida einanan. E no ta fásil pa bo yega na un solushon kaminda bo ta bai baha e kantidat di hende pa drenta intensive care. Bo tin ku papia alabes ku e pueblo pa siñ'el pa evitá muchu mas tantu kontagio i alabes bo mester purba tene ekonomia ku finansia di Kòrsou den un balansa ku nos por sigui biba. Ma comprende, señora. Nos haci nos best. Sí, correcto. Ma comprende tambe ku tin, ja, mi sa señor ta na altura, ku tin hende ta kumpra, um, ja, bewijs ku na bakuna. Seka. Juist, juist. Esei mi ta kemen. If nan falso, kumpra, Pak, mi ta bisa, hende ta inventivo. E kos ei no ta sosodiendo na Kòrsou so, e ta sosodiendo den eksterior tambe. Hende ta super inventivo, nan ta hasi tur loke ku ta na nan alkase, alkaso pa pa por logra un meta ku nan tin. Awor si mi tin maki bai bek un ratu na e personal ku a bini for eksterior, señor a menshoná awor e parti di Hulanda, pero ta asina ta tambe ku ta tin un grupo tambe di Merka, no? Anto kon ta para ku e grupo ei? Manera mi a bisa mayoria di nan a bai bek kaba. Awor ki nos a sobra dies so, nan ta kai bou di e grupo di ami, asina e uitzendbureau yama, dies so ku tei te ku fin di e luna aki. Nos ta bezig ku nos a logra ku mester a buska finansia promé pasobra e kos ni ta kosta Basta. Mi tin ku bisa ku na sierto momento ora ku nos a aserká Hulanda bèk pa e por a yuda nos pa por finansiá e kantidat di personal ku tin mester awor aki atrobe, Hulanda a konsehá pa nos mes buska wak kon nos por solushoná e situashon na Kòrsou. Anto esei nos a logra ku nos por a finansiá ku dos mion pa un kantidat di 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 personal por bini. Dus esei ta e Amy, esei ta Amy di Amy dus di Merka. Sí, di Amy, nan ta nan ta varia entre diferente pais, hende di diferente parti di mundu. Sí, anto esun personalnan di Hulanda, e grupo esei tambe no ta bini mas. Esei tambe nos a haña un par di nan tambe. Nos a haña un par di nan tambe pa nos por a kumpli ku e kantidat di e rapòrt ku nos a haña na CMC dia nuebe di ougùstus. CMC a duna nos un rapòrt ku ta bisa kuantu hende e mester. Kuantu hende pa traha den IC, kuantu dòkter i kuantu hende pa traha riba algemene zaal. Nos a haña tur e montante ei i riba esei nos a bai buska finansiamentu p'e. I awor aki ta Kòrsou ta kubri tur e gastunan su mes. Pasobra promé bo tin e parti di Amy ta ken ta kubri esei i e parti di Hulanda ta ken tabata kubri esei. Promé tantu Hulanda komo ami tabata wòrdu kubrí dor di Hulanda, anto Kòrsou tabata zòrg pa e verblijfskostennan, ke men di lugá pa nan keda. Anto awor aki nos mes ta bai hasiele. Mañan ku Dios ke tin kòmbersashon atrobe ku VWS ku ta eigenlijk e parti ku ta salubridat, spòrt i. Warda un ratu, VWS ta para pa Volksgezondheid, Welzijn en Sport. Dus esei mañan ku Dios ke nos tin gesprek ku nan atrobe i pa laga wak kiko nos a hasi te ku awor aki i sperando ku esei ta pone ku nan ta bisa ku nan ta dispuesto di yuda finansiá algu. Awor, señora, kon ta pará ku hato? Pasobra hopi ta esnan ku ta bisa ku ta keda habrí ku hato, ta laga nan drenta. Pa Hulanda ta konosí ku bo tin hasi un tèst 72 ora promé, siendo ku na Aruba i na Boneiru bo bo mester hasi un di dos tèst, dus den 24 ora òf ta 12 ora. Dikon Kòrsou no ta introdusí esei? Kiko ta pasando ku hato? Bo sa, laga mi bisa bo asina aki, Hato, for di komienso e tabata mi preokupashon, pero for di nos konsehero epidemiolog nos a komprondé ku e persentashe di hende ku ta resultá ku ta positif despues di tres dia ku nan ta na Kòrsou ta hopi abou kompará ku e kantidat di hende ku a hasi tèst. Pero tòg e virus ta drenta sí. Toch Delta drenta sí? Sí, sí, e ta klòp. Um, loke, yes. Loke ku mi mira ku tin mil, um, 1500 pa 2000 tèst ta wòrdu hasí pa dia, for di esei bo tin tres, sinku te ocho hende ku ta, um, ku ta resultá despues di tres dia ku nan ta positif. Anto esei ta algu ku nos ta trahando riba dje pa basta tempu kaba pa wak kiko ta bai hasi. Mi tin ku bisa ku nos nos tin un crisis team, anto e crisis team ta e ta duna konseho kon ta funshoná i kiko mester hasi. Te ta duna konseho na gobièrnu, e ta duna konseho primeramente na Minister President ku ta e Commander in Chief, anto en principe ami komo Minister di GMN lo mi tei na palabra solamente ora ku tin algu ku ta rekordá sèk e e salubridat. Pero den e kasonan aki ta e Commander in Chief ta haña su konseho di Crisis Team. Mi tambe ta den Crisis Team, pero Crisis Team ta konsistí di diferente hende, entre otro personal di di polis, di brandweer, hurista, epidemioloog ta ei, dòkter, diferente hende i ta konhuntamente ta yega na un solushon. E parti di evitá pa e vírùs drenta, E team no a mira ainda ku esei ta un kos ku por hasi algu na dje. Anto señora mes komo minister no por bisa dado momento ey ami ta mira si ku tòg e virus ta drenta òf e variantenan ta drenta ami tòg lo ke hasi algu asina na Hato? En prinsipio mi palabra so no ta konta banda di henter e Tim, Ora bo nos ta biba den un pais hopi democratico y ta e conclusion di Tim ta sali dilanti, no esun di mi so. Ok, mi ta kere ku mester keda komuniká hopi ku pueblo vooral den e parti di komportashon i e parti pa evitá hopi kos. Dus mi ta spera ku ya e gabinete kompleto lo por sabi di keda hasi e kos aki pasobra Mi ta mira ku hendenan ta apresiá na na komentarionan ku feedbacknan mi ta mira ku hendenan ta apresiá ku e kos ta duidelijk dus mi ta spera ku e lo sigui no señora? Juist, juist. I ta pa e motibu tambe ami tabata tin un par di tempu ku ta splika tur hende ku wak. Mi ke ta duidelijk ku e kantidat di bia hendenan ku a bira positief ku a drenta Kòrsou no ta trata di turista so, ta trata di nos yu Kòrsounan tambe ku a bin bèk Kòrsou, sea nan a bini ku vakansi òf nan a bai i nan a yega bèk, nan tambe ta tin den nan ku a resultá positief i ora ku resultá ku nan ta positief nan ta bai den isolashon te ora ku nan tèst negatief bèk. Pero mi ke keda kòrda ku e momento ku e persona drenta ku e no sa ku e ta positief, e por kon e por besmet un otro miembro di famia òf konosí sin e mes sa. Sí, korekto. Señora, señora tin algu mas di agregá na Covid promé ku mi bai pa e otro tópiko? Pasobra Sí, ok. Loke mi ke agregá na dje ta un ripitashon gewoon. Pueblo di Kòrsou, bosonan kuida boso kurpa, sa ku e variante Delta ta hopi hopi kontagioso. Ke men di esei ta nifiká ku apesar ku bo ta bakuná dòbel, dos bia kompleto bakuná, Tene kuenta ku bo por wòrdu kontagiá i abo ku ta kontagiá por kontagiá un otro. Dus pa e motibu ei tene kuenta k'esei. Anto un kos mas, hopi hende no ta para ketu, pero si bo tin un bakuna so, bo no ta wòrdu kuidá dor di e delta. Bo mester zòrg pa bo pasa tur dos bakuna, aparte di esei ta 12 dia, no, dos siman despues ku bo pasa e di dos bakuna, e ori bo por bisa ku bo ta un tiki mas safe ku un hende ku no a bakuna. Ok. Dus nos ta spera ku e hendenan skucha i tambe tene kuenta ku e parti aki. Sin embargo, mi ke bai na un otro un tópiko, esei ta SVB. SVB ta e organisashon ku tin ku paga kasi tur e gastunan médiko di Kòrsou, aparte di penshun, pero esei ta pa Minister di Finansas ku eseinan, pero pa e médiko mi ke para kita na dje. Kiko ta pasando ku e SVB? Ta bèrdat ku e ta bou di kuratela òf ta kon? Mi no sa kon mi tin ku mir'é. No, SVB ta asina leu ku ami sa, mi no a tende ku e ta bou di kuratela ainda. Sí mi sa ku pa henter e planeashon di koho, un di e kosnan ku nos mester a kumpli kuné ta pa zòrg pa baha gastu di SVB. Entre otro SVB, nos mester a zòrg pa bini ku un plan, mi papia nos, mi ta papia di Ministerio di GMN, mester a zòrg pa bini ku un plan kon nos ta bai baha gastu den CMC i di SVB. Esaki ta un tarea ku m'a yega haña e ministerio tabata tin kaba, solamente ku ora ku m'a sinta, dieskuater di yüni, mas o ménos un luna despues mi mester a entregá mi promé plan di kon mi ta bai hasi esaki. E ta difísil, pero mi tin ku bisa ku e ámtenarnan di e ministerio tabata traha riba dje kaba. E úniko kos ku ami a haña ta pa mi mira loke ku nan, e plan ku nan a bin kuné i mi wak si mi por bai di akuerdo kuné. N'e momento ku nos a yega na e plan pa wak kon pa bai baha e gastu di SVB, esei lo a nifiká den nos salubridat ku nos ta bai hasi e basispakket mas smal. Esei mi ta tin un poko problema kuné, pasobra mi tin kosnan ku mi no ta haña ku ta na su lugá pa bai bezuinig riba dje. Loke ku nos a logra pa bini ku un un voorstel, un pensamentu di kon ta bai bezuinig, nos a bai pa di riba fisioterapie. Nos ta kita e parti ku laga nos bisa un hende tin un rudia un tiki stijf, a lanta stijf dos tres dia, normal e por a bai un fisioterapie, awor aki e parti ei no ta bai wòrdu pagá mas. Pero si el hasi un operashon òf el a haña un sla òf e tin un situashon ku e mester di fisioterapie, esei sí e ta haña fisioterapie p'e. Nos a kita tambe na psikologie, psikologische testennan. E psikologische testennan ta e testnan ku bo ta hasi pa chèk si un yu kua tipo di skol e ta e ta mas mihó pa e bai. Nos a mira ku. Skolnan over het algemeen tambe tin e psikoloognan ku ta hasi e tèstnan ei, ku ta mará na e skol kaba, dus e ora nos a saka e parti ei for di den e pakèt. Dus e ora e e yu na skol, ora ku e skol ripará ku e yu tin ku hasi un tèst, e ta laga e hasi e tèst seka e psikoloog ku ta traha huntu ku e skol. Nos ta parti di CMC mes? E parti di CMC, nos ta bezig ku e pei, nos mester a traha plan pa bisa kiko nos ta hasiendo, nos ta bai hasi pa baha e gastunan di CMC, nos ta bezig, nos a bisa tambe kon nos ta bai kontrolá, unda nos ta bai kontrolá, pasobra ei ta un kuestion di kòntròl pa bo wak kon ta bai deal ku tur e gastunan èkstra ku a wòrdu hasí na CMC. Manera bo mes sa, CMC a sali muchu mas karu ku originalmente tabata planeá. Dus e tur e gastu èkstranan ei, nos tin ku yega na un plan pa wak kon ta bai deal ku e gastunan ei pa nos pa nan por wòrdu pagá bèk, e fiansanan ku a wòrdu hasí ei. Anto esei ta, nos mester a traha un plan van aanpak i esei nos a trael e mandele, anto nos tin ku haña kontesta di Hulanda ku nan ta bai eens ku e forma ei, sí òf nò. Mi ta kere puntra, paso tabata tin un asuntu di dagtarief, no? Ku CMC ta bisa ku SVB no ke pag'é e presunto dagtarief ku e ta bisa ku e mester haña. Kon a para ku e parti ei? E parti ta keda mesun kos. Mester komprendé ku SVB over mayoria biaha òf semper SVB no ta paga e loke ku e profeshonal médiko kobra. E ta paga ochenta pa 85% di esei so. Anto dor ku e ta paga 80 pa 85% di esei so, esei ta pone ku e sobrá di e sèn ta gobièrnu tin ku paga e ora ei, den kaso aki na CMC. Anto esei ta loke kaminda ku gobièrnu ta bai bringa pa wak kon pa hasi ku CMC por bin logra baha su tarifanan. Na moda ku nos, loke ku gobièrnu tin ku draag bij ta bira ménos. Nos tin ku bin ku un plan. Nos tin ku bai pensa out of the box pa nos yega na un solushon p'esei. Pasobra esei ta un situashon hopi ferfelu. Ok, ta hopi kos señora. Hopi kos, hopi kos, hopi kos. Ok, ok. En bo tin tambe e parti di, um, of nos tin tambe e parti di spesialistanan. Ta asina ta ku señora Römer tabata kana un trayekto pa por inkorporá e spesialistanan hustamente den CMC, alegando ku esei ta bai baha tarifa i bo ta stòp tambe ku e formashon di kartel buiten di CMC. Pero sin embargo, mi a skucha señora djasabra den un programa na Radio Tribuna Popular, anto señora si ta bisa, tussen comillas, ku señora ta kere ku ta mas mihó nan keda pafó di CMC. Pasá tin un kaminda ku bo ta bisa sí pa motibu ku bo tin ku keda kòrda semper. Ami ta kòrda semper riba mi riba e e e e pueblo di Kòrsou. Nos tin hopi hende ku ta biba laga nos bisa te na Fuik òf te na Westpunt ku no tin nan mes outo. Nan ta dependé kompletamente di transporte públiko. E personanan aki tin bia tin ku kue dos te tres transporte pa nan por yega kaminda nan mester yega na CMC. Ami ta tene kuenta ku e pida ei, dus mi ta tene esei tambe den balansa. I un otro un kos ta ku mi ta mira ku na sierto momento CMC por tuma tur e spesialistanan pero e mester por akapará tambe tur e pashèntnan ku yega einan e ora ei. Anto Si nos mira ku aktualmente nos tin spesialistanan pafó di CMC ku ta dunando e servisio n'e pashèntnan, dus nos mester tene kuenta ku kon ta kon ta kanando kuné. Dus mi ta kere ku e kos di mas miyon ku por hasi ta ku laga nos sinta rustig i wak kiko ta e miyon solushon. Si bo sa tambe tin kasonan ganá di e spesialistanan pafó Kontra di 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 GMN. Eseinan tambe ta kosta hopi sèn. Dus mi ta kere nos tin ku para ketu, evaluá, wak kiko ta mihó pa pa gobièrnu aktualmente. Nos tin ku sigui persistí riba un kos ku nos ta mira kaba ku nos a pèrdè e kasonan kontra dje. Òf nos tin ku para ketu, pas op de pas, pas op de plaats i ban wak kiko ta e mihó solushon ku ta bai sali win-win tantu pa pashèntnan, pa e spesialistanan, gobièrnu i CMC. Bo komprendé? Awor, señora, un no ta posibel ku e nan por bai bou di CMC pero keda ku nan mes laga nos bisa lokalidat, nan mes konsulta den sentido ku aki ami ta biba na Hulanda, anto ami tin ku hasi un second opinion un bes aki òf ga dor ku mi second opinion un bes aki, pero mi no ta bai na hospital mes, mi ta bai na un de, laga mi bisa un dependance. Na otro un kaminda, no ta posibel ku e spesialistanan aki ya komo nan tin nan konsultorio kaba, nan no por keda kuné, pero nan ta kai sí bou di e kapa di CMC pa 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 ménos gastu, pasobra kon ku bai bin ta tarifanan otro, tòg? No. Mi ta kere ta bon pa bo sa ku kasi 98% di e pueblo di Kòrsou ta sigurá na SVB. Dus e ori no tin otro tarifa otro. Of e persona mester bai paga cash. Anto conociendo nos situacion financiero na Kòrsou e ta bira un kos hopi dificil. Dus loke ku mi ta kere ku por bai bini ta ku na cierto momento mester sinta na mesa huntu i yega wak ku nos por traha manera pa bisa wori ku dependant pero bou di sierto afsprakennan. Nos tin ku sinta ègt na mesa huntu i yega na solushon. Ok. Anto e parti tambe di spesialistanan no por traha mas ku 65 aña òf ta mi sa kuantu aña, kon ta para ku e issue ei? E issue ei tambe tin un kaso den korte p'e. Mi ta spera ku e no ta bai dor pa gobièrnu bolbe pèrdele, pasobra ta mas gastu, pero tambe nos mester por sinta pa yega na un solushon, pa motibu ku bo mester realisá ku e estudio di médiko ta un estudio ku e hende mes por tin su mes trabou, e mes por tin su mes negoshi. Kòrsou su situashon a para kambia di tal forma ku tur médiko òf tur entidat médiko, laat mi bis'é asina, ta dependé kompletamente di SVB pasobra tur henter pueblo di Kòrsou gran parti di nan ta sigurá bou di SVB so. Ke men ku e hende bira malu ta ku parti di ku su seguro di SVB e por paga e dòkter ku atend'é. No comprende? Dus e ora bo mir'é djasina e ta fácil pa bisa ku bo ta saka e hendenan ka hasi 65 aña, nan no ta bai kai bou di SVB mas, nan no mag wak pashènt di SVB mas, pero e ora ei ken e dòkternan ta bai sigui wak? No tin pashènt pa nan wak. Unda nan entrada ta bai bini? Si bo wak den tur e otro fishinan ku tin, Tur hende di 65 aña bai ariba, mayoria hende por sigui traha. Nos mester bini ku un solushon einan tambe, un solushon ku ta hustu i ku ta kai igual ku e otro fishinan manera abogado, notario, consultant, noem maar op, tur e otro hendenan ku tambe ta di riba edatnan riba 65 pero ta profilando normal pasobra nan por funshoná ketu bai. Si bisa ku ta bini ku un kòntròle, esei sí mi ta shen por shento eens p'e, bini ku un kòntròle kaminda ku bo ta chèk e médikonan di riba sierto edat, mi no por bisa ku e ta 65 i òf e ta bai bira 70 aña, pero sí laga e médikonan hasi un tèst ku bo por wak si nan kognitivamente nan por funshoná bon ainda, anto tanten ku nan ta funshoná bon nan por sigui traha. E momento ku bo ripará ku nan no por funshoná kognitivamente bon mas, e ora ei bo tin tur derecho di bisa e persona ku awor sí ta yega ora ku mion bo traha ménos òf stòp di traha. Señora, ta asina tambe no ku pa añosnan largu Advent Ziekenhuis ta pidi su pèrmitnan pa esaki, pa esaya, pero gobièrnu di un òf otro manera no sa dikon ta ninga eseinan. Señora tin atenshon pa e klínika aki? Sí, sigur. Mi tin hopi atenshon pa e klínika di Advent. Mi por duna tambe aserka ku Advent a a a bid su mes aan. pa ku e por yuda CMC pa e electieve zorg, pasobra manera bo mes sa tambe CMC a baha prome 25% di e hendenan ku tin otro tipo di situashon ku mester wòrdu yudá den CMC. CMC a bisa 25% di nan, wak, nos no por yuda bosonan pasobra nos ta usa tur nos personal pa yuda e pashèntnan ku covid i si laatste siman pasá nan a bah'el na 50%. Kiko mi a hasi? Mi a sa, mi tabata sa ke di Advent ku el a yega di di ofresé su mes pa yuda CMC den e último gòlf, dus m'a bolbe bai papia ku nan pa mi sa kon e situashon ta. Nos a laga tambe inspeksie hasi e kòntròlnan nesesario pa wak si Advent ta ta kualifiká ku tur e e e e nesesidatnan ku mester pa por van op sierto di e electieve zorg di CMC y nos a haña un carta djabierne cu ta bisa cu por. Dus awor aki e siguiente stap ta cu CMC ta bay wordo pone na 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 altura cu nan pashentnan cu mester di cuido electivo cu actualmente CMC mes no tin ruimte pa nan cu por wordo trata na Advent cu nan esakinan por bay Advent. Señora, nos a yega na e un ora, pero mi tin dos, tres pregunta pa nos clausura. Uno, e prome ta, nos ta awor aki den e parti di medidanan. Ta bisa ku ta tres siman nos ta bai para pasa den medidanan aki pa despues por aki tres siman ta evaluá si ta sigui òf ta ta kita e medidanan. Kiko ta e kosnan ku lo tin ku pasa pa nos por yega na un desenlase den e parti di e medidanan? E promé kos ku mester pasa, nos mester mira ménos kontagio. Ménos kontagio ta bo ta mir'el e tur dia den e appnan ku ta sali pa bisa kuantu hende a tèst positivo. E momento ku esei baha poko poko, e kantidat di persona aktivonan tambe mester bai baha, pero mas ku tur kos e kantidat di personanan ku ta wòrdu opgenomen den CMC tambe mester baha. Ke men di ta einan nos ta sigui evaluá diariamente, mira kon kos ta kana. E momento ku nos mira ke esakinan baha, e ora ei nos por yega na yega na bisa oke nos por draai bèk tur e medidanan òf sierto di e medidanan. Ok. Anto si nos para ketu na lokualnan ku señora a splika nos awe ku tur ku señora ta bezig kuné, kiko señora lo por bisa nos pa laga nos bisa fin di aña esaki mi ta bai konsentrá mi mes riba dje pa mi por logr'é? Ai, mi tin asina tantu kos. Awor ki si bo ta pone mi pensa un ratu. Wak, souiso pa fin di aña loke ku mi ke logra ta, mi ke logra ku mi tin e asuntu di CMC rònt. Mi ke tin esei kompletamente rònt pa nos sa presis kon nos ta ban sigui deal kuné. Na moda ku mi bisa la nos bisa ku e e proyekto CMC mi tin kla e ora ei. I verder, mas ku klaro mi ta spera ku Covid a baha su kabes i ku nos por tin mas tempu pa focus riba sobrá kos. Kiko ta e otro kosnan ku mi ke focus riba dje? Mi ke focus riba dje riba nos kunukeronan, riba nos kriadó di bestianan, riba tur nos piskadónan pa nos siña sigui duna nan tur kurso ku mester pa nan tambe bira businessman i businesswoman na moda ku nan por drai nan mes negoshi i kuminsá produsí sufisiente produkto pa Kòrsou mes por kome for di dje. Esei ta kosnan ku mi ta ke ke yega na dje. Mi sa ku tur ta stap chikitu chikitu. Banda di esei Mi tin un punto mas ku di kurason mi ta spera ku e logra, esei ta e negoshamentu ku tin entre di Kòr ku Refineria di Kòrsou, e parti di e uitstoot di e gas, ke men di di e milieu. Mi ta mi ta spera ku nos tin esei tambe afgerond pa e no ta un struikelblok den e Negosashonnan. Den e negosashon. Pero kiko tur ta e kosnan ku ainda nos lo mester hasi pa e por ta bon, señora, e parti di e uitstoot ei? E parti di e uitstoot nos tin ku kaba regla pa wak ku ki tipo di di di. di material nan ta bai traha kuné. Ta asina ku tin posibilidat pa traha ku material ku no ta saka hopi uitstoot, pero e prijs tambe ta haltu, dus mester yega na un negosiashon ta kiko ta e kos di mas miyon ku por hasi, na moda ku bo tin mas ménos uitstoot posibel ku ta dañino pa salú di hende. Anto esei ta gobièrnu mester regla promé ku duna kòrk laga nos bisa un green light? Esei ta un di kosnan ku mester ta in place sí. Bo mester ta in place. Bo no por duna un kòrk un green light anto e ta bin duna saka su uitstoot lo ta mas tantu ku ta afgesproken ku konsekuensia ku nos hendenan ta bira malu. Absolutamente ku no. E mester bini, nos mester yega na un situashon kaminda ku e por prueba ku e ta bai traha ku un produkto ku ta ménos dañino pa nos pueblo, anto e ora ei nos por yega na un afsprak kuné. Ok. Señora, nos a yega, nos a pasa e un ora. Danki pa e pasenshi, danki pa kontestá nos. Pero mi Na kere orde. último pregunta. Abou den pantaya tin un par di palabra skibí. I si señora tin ku skohe un di nan pa ku señora su ministerio, kua señora lo skohe i dikon, motivando e motibu dikon señora skohe e palabra. Mi tin delegá tarea, komunikashon, abilidat pa motivá, positivismo, konfiabel, kreativo, responsabel, honesto, kompromiso, strategia, solushoná problema, negoshá. Den e palabranan aki kua señora lo por skohe pa ministerio di GMN i motivá mi dikon? I dikon señora lo bai? Uno so? Uno so? Si señora tin mas, señora ta skohe mas. Ok. Positivismo, biniendo na tumando e responsabilidat di minister, no ta haña hopi hopi konseho i tabata tin konsehonan ku paga tino ken ta eiden, anto ami a bini gewoon ku mi mente positivo ku mi ke traha ku tur hende i mi ke duna tur hende the benefit of the doubt. Dus p'e motibu ei mi ke keda positivo i mi sa ku tin tur hende tin algu bon di nan den dje. Ta buska bo tin ku busk'é i lo bo hañ'el. Konfiabel, responsabilidat, mi ta kere ta bon pa mi ta honesto i honesto, mi ta mi mi ta bon pa mi ta mas honesto posibel ku tur hende rondó di mi den mi ministerio. Esei ta pone ku nan por konfia mi, pero nan tambe por logra na duna mi nan konfiansa i asina pa nos por traha huntu i karga e responsabilidat di henter e ministerio aki konhuntamente. I por ultimo, strategia, mi sa ku henter e responsabilidat aki ta algu ku bo mester kanele ku strategia. Bo mester pensa bon i pero aparte di esei zòrg pa e stapnan ku bo ta tuma ta stapnan ku por yuda bo pa bo por yega na un pa bo haña algu efektief afó ku bo por saka algu mas mihó afó. Danki señora, hopi bunita señora a verwoord, a, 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 a splika e kos. I mi no ke sera sin puntra señora, nos ta bai mira mas di señora den publisidat? Sí, mi tin ku bisa ku um, den komienso mi tabata pensa ku si mi traha, hasi loke mi mester hasi mes ta bon, pero tur dia mi ta siña di nobo, tur dia mi ta siña un kos mas. Awor ki mi tin presis dos luna ku dos dia ta trahando komo na e puesto aki, anto mi a siña durante di e dianan ku mas mi papia, mas mi splika mi pueblo, Mas mihó e sa kiko mi plan ta i e ta komprondé mi tambe. Mi pueblo por wòrdu hopi lihé influenshá dor di otronan ku ke brua nan i pone nan pensa un kos ku no ta. Dus e ora ei mihó mi mes sòrg pa mi ta presente mas tantu kaminda ku mi pueblo por mira i tende di mi i sa kiko ta pasando. Danki señora. E Na plataforma orde. aki semper ta keda habrí pa disponibel pa señora na momento ku señora mester di dje. Masha danki pa Danki. tabata hunto ku nos. Danki pa e splikashonnan hopi duidelijk, pero hopi sensibel ku a yega na nos kada un. korektamente. Danki señora. Danki di bo parti tambe, kontentu di por tabata den bo programa. I danki p'e oyentenan tambe ku por a skucha i por a remarká pa bo por a hasi tur mi preguntanan pa puntra mi. Ok, te próksimo bia señora. Te otro bia, si. Dag. Asina nos a papia ku señora Dorothy Pieters Janga, minister di GMN. Hopi tabata puntra ki dia señora ta den programa. Señora tabata da un bia kaba den programa huntu ku mi kolega Henry i Senia, pero awe nos a bai para ketu na e situashon aktual i nos a duna señora mas espasio i asina e por a splika e kosnan mas tantu. Mi ta masha agradesido na boso ku a sigui e programa i un un inmenso agradesido na señora ku tabata tei huntu ku nos. Danki ku bo ta konfia nos pa nos por duna bo e informashon korekto i bo ta konfia nos pa nos por ta tur djaluna kada bes di nobo den bo kas. Danki i te otro siman ku Dios ke.